All right, well, good morning again. おはようございます。So glad that you're here. Welcome to Mustard Seed. こうして皆さんと一緒に礼拝できて嬉しいです。And I'm glad that we can be together this morning so that we can study from the Bible, God's Word. こうして集まって神様の言葉である聖書を一緒に勉強できることも嬉しく思います。Right now, we're in the middle of a series through the very first book of the Bible called Genesis. 今この教会では聖書の一番初めの本である創世記っていうのを読むシリーズをやってます。And one of the things I love about the book of Genesis is that we see all these different stories of real people who are, though they're very important people, they're also very normal. They're like us. この創世記のすごいところの一つは、ここに書いてある人たちっていうのはすごい本当に現実にいた人たちが実際に私たちみたいなこの現実的な生活をしているのが分かります。And the Bible's great because it doesn't just show us when someone succeeds, it also shows us their failures, how they struggle, times when they do trust God and times when they don't. そして聖書はそういう人たちがこう成功した時だけじゃなくて失敗した時とか人生の中の葛藤とか神様を信頼できた時やできなかった時の話をしています。And I think when we see their story, we're able to see our own story. We're able to see our own struggles and trials in our life. なのでこの聖書を読んでいくとその人たちの話を通して私たち自分自身のこの話を見て本当に自分の葛藤とかをこう見ることができます。But the reason that the Bible shows us their story, or just kind of revealing to us our story, is ultimately to show us God's story. けどこの聖書がそういういろんな人たちの話をしてくれる理由っていうのはそれを通して神様の話を教えてくれるためです。And so we see in Genesis, for example, how God helped them, how He provided for them, how He powerfully showed up in their lives. なので創世記を見ると例えば神様がどういうふうにこの人たちを助けて本当に必要なものを与えてこの人たちの人生の中で働いてくれたかっていうことが書いてあります。And so we get to see who God is, what He is like, and what that then means for our life. それを通して私たちは神様が誰であってどういう人であってそれが私たちにとってどういう意味を持つのかっていうのが分かります。Well, what do you think God is like? 皆さんは神様はどういう方だと思いますか？ As you live your everyday life, do you think much about Him? こう毎日の暮らしをしていく中でどれぐらい神様のことを考えるでしょう？ Maybe you're like my friend who I met a few years ago. もしかしたら皆さんも数年前に私が会った友達と同じような考え方を持っているかもしれませ We ん。 met each other and we're talking, and we start talking about what I do on the weekend. I say I go to church. 会話をしてて週末に何をするかって話になったので教会に行くっていう話をしました。 Led to an opportunity where I was able to start kind of talking to him about God. でそこから神様の話をその人にしました。And after having a big long conversation, I say, what do you think about all of this? でその長いこと話した後にこれについてどう思うっていうふうに聞いてみました。 And he says, honestly, before this conversation, I don't think I've ever really thought about God before in my whole life. すると今まで自分の人生の中で神様についてそんなに考えたことはなかったっていうふうに言ってました。 And so maybe that's like you. もしかしたら皆さんも同じようかもしれません。 Or maybe your impression of God is that he's distant, he's strict, kind of don't bother him and he won't bother you. もしくは皆さんの神様のこの印象っていうのはなんか遠くの方にいる厳しい存在でこうあんまり近づかなければ何もしてこないからなるべく離れていようっていうものかもしれません。 Or maybe for you there are many gods. もしくはたくさんの神々がいるというふうに信じているかもしれません。 And you think that if you will provide them with gifts and service, then maybe they'll help you out. でもしその神々にいろんな捧げ物をしたりこう使えたりしたらそれによって助けてもらえるんじゃないかと思っているかもしれません。 Maybe you just feel agnostic about God. You say, I just don't really know. もしくはもう不可知論的にそんな分からないっていうふうに考えているかもしれません。 Well, God is neither distant nor is he dependent upon us giving something to him. Rather, God provides us with life, with meaning, with satisfaction. けども本当の神様っていうのは遠くにおられる方でもなくて私たちが何かをしないといけない方でもなくて逆に神様の方から私たちに命や満足やそういう本当に喜びを与えてくださる方です。 And there are not many little gods. There is one creator God. そしてこの世界にはたくさんのこの小さな神々がいるわけではなくてただ一人の全てを作った神様がおられます。 And to the extent that we know this God and to the extent that we know his character is 信頼できるようになります。 and the problem is that if we don't know God's character, we doubt. We don't trust him. で私たちは神様がどういう存在かっていうのをちゃんと知らないと神様を疑って信頼しないことになってしまいます。 And instead, we often look to something else in life to give us meaning and joy. そしてその代わりに他のものに人生の中の喜びとか意味を見出そうとしてしまいます。 It could be work, it could be an identity, それは仕事であったり自分のアイデンティティであったり it could be a relationship in your life, it can be money.
人間関係やお金みたいなものになります。 But whatever you are looking to help you, you are trusting that thing to provide you with satisfaction. でもそれが何であっても自分が助けを求めていくものに自分はこの満足感を求めています。 And when that thing or that person fails you, sometimes we'll move on to look for something else. そしてその人とかそのものから満足感を得れないと次のものにどんどん移っていきます。 Maybe you feel like the only one that you can trust is yourself. もしかしたら本当に信頼できるのは自分だけだっていうふうに思ってるかもしれません。 Maybe you feel like I've done that. I've trusted God before. He let me down. I can't trust him anymore. もしかしたらもう神様を信頼したけれどもそれでうまくいかなかった、だからもう信頼できないっていうふうに思ってるかもしれません。 Or maybe you do trust God, but you also kind of keep your options open with other things because you're not really sure if He can fully provide everything you need. もしかしたら神様のことも信頼してるけども神様が本当に全てをしてくれるっていうのは分からないから他のものもちゃんとこう持っとこうと思ってるかもしれません。 Today we're going to look at this important event in the life of a man named Abraham, 今日はアブラハムっていう人の人生に起きた大きな出来事を見ていきます。 where God gives us this historical record and this what happened to Abraham in order to show us God's character so that we'll know how much we can trust Him. 神様はこのアブラハムという人に人生に実際に起きた出来事を通して私たちに神様がどういう人であってどれだけ私たちが神様を信頼できるかっていうのを教えようとしてくださっています。 And really, the main idea, the main thing that we're going to see today in this story, I just want to say it right out from the beginning, is this. 一番最初に今日のストーリーから分かる一番大切なことをお話しします。 We're going to see that because God provides everything that we need, we really can trust Him with everything, with all the things in our life. それは神様が必要なものを全て備えていてくださるから私たちは全てにおいて神様を信頼できるっていうことです。 Let me just give a little bit of background on Abraham. 少しこのアブラハムの人生の背景をお話しします。 We looked at him, we started studying his life last week. 先週からこのアブラハムについて学び始めました。 But what you need to know about Abraham is he was just a normal guy, and God kind of just like pulled him out of the crowd and said, I'm going to do something special in your life. このアブラハムの人生っていうのはアブラハムは普通の人生を生きてた普通の人でしたけど神様がこのアブラハムを選んでこのアブラハムの人生特別なことをするっていうふうに決めました。 He says, I'm going to turn your family into a huge nation with countless descendants. 神様はアブラハムを選んでこのアブラハムの家族がすごい子孫がすごいたくさんになって本当に一つの国になるっていうふうに言いました。 And through you, through your family, I am going to bless the whole world. そしてその家系を通して世界中の人たちに祝福をもたらすっていうふうに約束しました。 The problem was Abraham and his wife, they couldn't have kids. They couldn't get pregnant. けれどもアブラハムとその奥さんは子供が全然できませんでした。 But then God provides in a miraculous way. They have a son. They name him Isaac. けれども神様が奇跡的に彼らに子供を与えてその子供をイサクっていうふうに名付けました。 And so Abraham has learned to trust God to a certain point. なのでアブラハムはもうこの時点でこう神様はそれなりに信頼できる人だっていうことを学んで後でした。 And then it's after all these things where we come to Genesis chapter 22, what we're going to look at right now. そしてそこから今朝見ていく創世記の22章に来ます。 And as we read this, I mean, honestly, it's a very important event. It's also extremely dramatic and it's quite intense. これはすごい大切な出来事なんですけど同時にすごいドラマチックでもうすごい話です。 It can be difficult to understand. 理解するのがちょっと難しいところもあります。 But God is telling us something about His own character, His own faithfulness. けどこれを通して神様が自分がどういう方でどれだけ信頼できるかっていうことを教えてくれます。 So we're just going to read the whole story. なのでその話を全部読んでいきます。 Here we go. You'll see it on the screens. I'll read a little bit in English first. After these things, God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here I am. He said, Take your son, your only son Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah, and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. So Abraham rose early in the morning, saddled his donkey, and took 2 of his young men with him and his son Isaac. And he cut the wood for the burnt offering and arose and went to the place of which God had told him. On the 3rd day, Abraham lifted up his eyes and saw the place from afar. Then Abraham said to his young men, Stay here with the donkey. I and the boy will go over there and worship and come again to you. And Abraham took the wood of the burnt offering and laid it on Isaac his son. And he took in his hand the fire and the knife. So they went, both of them together. And Isaac said to his father, My father. And he said, Here I am, my son. He said, Behold, the fire and the wood, but where's the lamb for the burnt offering?
And Abraham said, God will provide for himself the lamb for a burnt offering, my son. And they went, both of them together. これらの出来事の後、神がアブラハムを試練に合わせられた。神が彼にアブラハムよと呼びかけると、彼は、はい、ここにおりますと答えた。神は仰せられた。あなたの子、あなたが愛している一人子イサクを連れてモリアの地に行きなさい。そして私があなたに告げる一つの山の上で彼を全焼の捧げ物として捧げなさい。翌朝早く、アブラハムはロバに蔵をつけ、二人の若い者と一緒に息子イサクを連れて行った。アブラハムは全焼の捧げ物のための焚き木を割った。こうして彼は神がお告げになった場所へ向かっていった。3日目にアブラハムが目を上げると、遠くの方にその場所が見えた。それでアブラハムは若い者たちに、お前たちはロバと一緒にここに残っていなさい。私と息子はあそこに行き、礼拝をしてお前たちのところに戻ってくると言った。アブラハムは全焼の捧げ物のための焚き木を取り、それを息子イサクに背負わせ、火と刃物を手に取った。2人は一緒に進んでいった。イサクは父アブラハムに話しかけていった。お父さん、彼はなんだ我が子よと答えた。イサクは尋ねた。火と焚き木はありますが、全焼の捧げ物にする羊はどこにいるのですか。アブラハムは答えた。我が子よ、神ご自身が全焼の捧げ物の羊を備えてくださるのだ。こうして2人は一緒に進んでいった。Picking up in verse 9, when they came to the place of which God had told him, Abraham built the altar there and laid the wood in order to bound Isaac, and bound Isaac his son and laid him on the altar on top of the wood. Then Abraham reached out his hand and took the knife to slaughter his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here I am. And he said, Do not lay your hand on the boy or do anything to him, for now I know that you fear God, seeing that you have not withheld your son, your only son, from me. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, behind him there was a ram caught in a thicket by his horns. And Abraham went and took the ram and offered it up as a burnt offering instead of his son. So Abraham called the name of that place, the Lord will provide. And as it is said to this day, on the mount of the Lord it shall be provided. 神がアブラハムにお告げになった場所に彼らが着いたとき、アブラハムはそこに祭壇を築いて焚き木を並べた。そして息子イサクを縛り、彼を祭壇の上の焚き木の上に乗せた。アブラハムは手を伸ばして刃物を取り、息子をほふろうとした。その時、主の使いが天から彼に呼びかけられた。アブラハム、アブラハム。彼は答えた。はい、ここにおります。御使いは言われた。その子に手を下してはならない。その子に何もしてはならない。今私はあなたが神を恐れていることがよく分かった。あなたは自分の子、自分の一人子さえ惜しむことがなかった。アブラハムが目を上げてみると、見よ、一匹のお羊が角を藪に引っ掛けていた。アブラハムは行ってそのお羊を取り、それを自分の息子の代わりに全焼の捧げ物として捧げた。アブラハムはその場所の名をアドナイ・イルエと呼んだ。今日も主の山には備えがあると言われている。All right. Well, this is one of the deepest theological parts of the book of Genesis. これは創世記の中でも一番神学的に深い意味を持っている場所の一つです。And you know, I'll be honest with you that I've been, wrestling with this passage for 3 weeks. 正直言うと今まで3週間この箇所をどういうふうに話そうかってすごい考えてきました。And so I hope that as we just kind of look at this together, that we can just let God through His Holy Spirit and through His Word speak to our hearts. なので本当に一緒に読んでいく中で神様の力で本当に聖霊によって心を動かされて分かるようになりたいなと思います。It starts out by telling us that God tested Abraham by asking him to do this incredibly difficult task of offering up his own son as a burnt offering. まず一番最初に神様がアブラハムに本当にすごい難しい自分の愛する子供をこう捧げ物にしなさいっていうふうに試して始まってます。So there's a few questions that I want to ask. I want us to consider together as we look at this story. 見ていく中でいくつかの質問を一緒に考えていきたいと思います。And the first question is this: Why? Why did God ask this of Abraham? 一つ目はなんで神様はアブラハムを試練に合わせたのかということです。 If you're like me, I think you're probably shocked that God commanded this. 神様がこんなことを言うなんてとショックを受けている方もいると思います。What kind of God asked their servant to sacrifice his own son? 自分に仕えている人にその子供を捧げろっていうなんてどんな神様なんだろうと。In God's own law, in the Bible, God specifically forbids child sacrifice, and then in general, He forbids murder. 神様のこの決まりが書いてある神様の与えてくれた聖書の中では殺人っていうのを一般的に禁止して、特にこの自分の子供を捧げるっていうのを禁止してます。So why does He ask this of Abraham? じゃあなんでここでは神様はそれをアブラハムにしろって言ってるんでしょう。 You know, maybe one of the reasons that God can ask this is because God knew what Abraham didn't know. 多分その理由の一つは神様はこの時点でアブラハムがまだ知ってなかったことを知っていたということです。And what He knew is that God knew that He would never allow this to actually happen.
それは神様が実際にアブラハムが自分の子供を捧げるっていうことを許すことはしないっていうことです。It was a test to see, to show if Abraham was willing to obey. なぜならこれはアブラハムが実際に従うかっていうのを見る試練だったからです。A test reveals what's inside of us. この試練とかテストっていうのは私たちの内側にあるものを明らかにします。 For example, an academic test will reveal how much you know. 例えば勉強のテストっていうのは自分がどれだけ知ってるかっていうのが分かります。 An athletic test, for example, a race, is going to reveal how fast you can run. 競争とかそういう運動のテストは自分がどれだけ速く走れるかとかを明らかにします。 Abraham's test was a test of faith. でこのアブラハムが受けたテストっていうのは信仰のテストでした。 Faith is invisible. 信仰っていうのは目に見えるものではあり And ません。 because we can't see faith, it is revealed through a test of faith, which is action. なのでこの信仰が明らかになるのは試練を通して行動として明らかになることによってです。 Earlier this year, I took a trip up to Tokyo, and I had the opportunity to go to the top of the sky tree. 今年の初めの方に東京に行ってスカイツリーの一番上に登りました。 Maybe some of you have been to the top of the sky tree before, I don't know. But up there, they have this part of the floor that's made of glass. そこにはこのガラスでできた床がありました。 Yeah, and you can stand on top of this glass and look down at your perilous destiny if this glass were to break. でそこに乗るともしガラスが壊れたらどうなるんだろうと下を見ることができます。 The thing you need to know about me is that I hate heights. セス高所恐怖症です。 I mean, like, I really do. I mean, just thinking about this, my hands are literally sweating right now. 考えてるだけで手汗が出るほどの高所恐怖症です。 I don't even like standing on this stage. このステージにいるだけでも怖いです。 However, based on the fact that 100% of the people that I saw stand on top of that glass did not die, and the fact that I hate on missing out on something, a good opportunity, I decided to go ahead and step on the glass. 今日そのガラスの床に乗った人たちが 100% 無事だったのと、このせっかくの機会を逃したくなかったのでそこに乗ってみました。 But yeah, my hands and my feet were definitely sweating as I stood on it. 足も手もむっちゃ汗出てました。 Just so you know that I did it, here's a picture. やったっていう証拠の写真です。 See? There's the ground. Scary. Just imagine if I was to find the same glass floor, but nobody's standing on it. もし同じようなこのガラスの床があって今日誰もそこに乗ってなかったとしたらどうでしょう。 People walk over and they look and then walk away. 中には来て下を覗いてけど乗らずに帰っていった人もいたとします。 Would I still have the same sense of faith in that glass? そしたら同じようなこの信頼でガラスの上に乗れたでしょうか。 I mean, it'd be a lot harder to step out onto it, right? 多分そこに乗るのはもっと難しかったと思います。 And I could stand back and like claim like, oh yeah, I have faith. I have faith that that glass is strong. And I could say that all day long. もちろんこのガラスに実際に乗ることなしにこのガラスがしっかりしてるっていうふうに言うことはできます。 But it's not until that I actually step onto that glass that my faith in that glass is revealed. けど実際にそれに自分が乗るまでは自分がそれを本当に信頼して信じてるっていうことは明らかになりません。 But here's the bigger point here. Stepping onto the glass, having faith in that glass, it really doesn't say anything about me at all. けどここでそれよりも大切なのはこのガラスに実際に乗ってこれを信じてるっていうことは自分自身について何かを言ってるわけではないということです。 Because I'm just standing there. なぜなら自分はただそこに立ってるだけだからです。 Faith in the glass doesn't show how strong I am, it shows how strong the glass is. ガラスを信じてるっていうことは自分がどれだけ強いかではなくてこのガラスがどれだけしっかりしてるかっていうことを示します。 Likewise, Abraham's faith does not reveal how good Abraham is. Rather, it reveals how reliable God is. 同じようにこのアブラハムの信仰っていうのもアブラハムがどれだけいい人かっていうのではなくて神様がどれだけ信じれるものかっていうのを明らかにしています。 So the answer to the question, why did God test Abraham, is not that God needed to investigate and learn about Abraham's faith. なのでこの神様はなぜアブラハムを試練に合わせたのかっていう問いに対する答えは神様がアブラハムの信仰を調べてそれを知らなきゃいけなかったっていうことではありません。 God already knew about his faith. 神様はすでにアブラハムの信仰について知ってました。 The reason was to confirm to Abraham, to testify to all of us about God's faithfulness to provide. この理由はアブラハムに対してそして私たちに対して神様がどれだけ本当に信頼できる与えてくださる方かっていうのを明らかにするためでした。 Here's the next question. Does God test us? 次の質問は神様は私たちも試練に合わせるのかっていうことです。 When I was studying this passage, I was wondering, is this an isolated event?
この聖書の箇所を勉強しながら、これはこの旧約聖書のこの場所だけにある特別な出来事なのかなと考えました。But as it turns out, throughout the Bible, God regularly tests his people. けども聖書を読んでいくと、こう聖書を通して神様は自分の人たちをこう定期的に試練に合わせることが分かり And ま if す。 you're a Christian, this is the pattern that you will experience in life. でクリスチャンの方々にとってはこれはもう自分の人生の話でもあると思います。 Now, God will not ask you to sacrifice a child. That was a unique event. It's not going to happen again. この神様が自分の子供を捧げなさいって言ったのはこの時だけの特別なことで、それが起きることはありません。 And you may not hear the voice of God out loud like Abraham did. アブラハムがしたように神様がこう実際の声で語りかけるっていうこともないと思います。 But when you read the Bible, you will come upon things that are going to challenge you. けども聖書を読んでいくと本当に自分の人生に対してこう従うのが難しいような出来事があります。 For example, you might find yourself in a romantic relationship that just means everything to you. 例えばもう自分にとってこれが全てだと思うような恋愛をしたとします。 And then you read in the Bible that God tells Christians to not marry an unbeliever. けども聖書を読んでいくとクリスチャンはクリスチャンじゃない人と結婚するべきではないっていうのが書いてあります。 And you wonder, how in the world am I going to give up this relationship? What am I supposed to do? じゃあ私はどうしたらいいんだ、どうやったらこの今ある関係をやめることができるんだと思ったりします。 Maybe you have sexual attractions in yourself that are contrary to what the Bible teaches. もしくはこの聖書が教えているのとは全然違うこの性的な欲求とかがあるかもしれません。 The Bible teaches that sex is a wonderful gift that God designed but for between one man and one woman in marriage for life. 聖書はセックスっていうのは神様が与えてくださったものですけれども、一人の男性と一人の女性のこの結婚関係の中でだけ行われるものだというふうに言ってます。 And so God might be saying to you, I want you to trust me to provide and for you to not gratify these desires. もしかしたら神様はもう私がこの必要なものを与えるっていうことを信じて自分自身でその欲求を満たすのをやめなさいって言ってるかもしれません。 Or maybe you read in the Bible about forgiving others, loving your enemies, showing mercy. 聖書を読むと人を許したり人に憐れみを示したりそういうことが書いてあります。 And immediately the Holy Spirit is convicting you because you have a coworker that you don't want to forgive, or you have a family member who has betrayed you. そういう箇所を読むたびに本当に自分がどうしても好きになれない同僚がいたり自分を裏切った家族のことが思い浮かぶかもしれません。 And God is calling you to forgive this person that you never wanted to forgive. そして神様はもしかしたら自分は絶対にこの人だけを許したくないっていう人を許せっていうふうに言ってるかもしれません。 Or maybe you've come to the point of wanting to believe and become a Christian. And for you, this first test is, will you be obedient to baptism, even if that means that others around you, maybe even your family, won't approve? もしくはもう本当に神様を信じてクリスチャンになりたいけれども聖書に書いてある一番最初のこの洗礼を受けるっていうこののに従うのがなかなか難しくて本当に周りの家族とかが何と言おうともそれに従うのかどうかっていうのが問われているかもしれません。 This is just a few examples of different ways that different tests or opportunities that your faith might be demonstrated through trusting and obeying God. こういうふうに私たちの信仰が神様に従って本当に信頼することによって明らかになる試練っていうのがいろんなところであります。 Well, what we notice from here is that when God's command to Abraham is that he asks Abraham to obey him by letting go of what was the most difficult thing for Abraham to let go of. ここで神様はアブラハムに自分が一番手放しにくかったものを手放しなさいというふうに言ってます。 You know, on the one hand, this Abraham's example is given to us as an extreme example. 一方でこのアブラハムのこの例っていうのはすごい極端な例です。 In other words, if Abraham can see God provide in this extreme situation, then you can trust God to provide no matter what. このすごい極端な例で神様がそれでも必要なものを与えてくれているならば私たちもどんな状況でも神様を信頼できるということです。 On the other hand, just like with Abraham, God often tests us in the areas of our life that we are afraid to give to him. けどもう一方では神様はアブラハムにしたのと同じように私たちも自分はこれだけは手放したくないと思っているものを手放すように言うことがよくあります。 It's those areas of our life that we are trusting and we think we need to be happy. これだけは自分が幸せになるために必要だっていうふうに信頼しているものを手放しなさいということがあります。 For example, there's a time when a rich man came to Jesus and he said, Jesus, what do I need to do to go to heaven? 例えばあるお金持ちの人がイエス様のところに来て天の国に入るには何をしたらいいですかって言ったことがあります。 Now, that was the wrong question to be asking from the beginning, but Jesus answers him anyways and says, sell everything you have and then follow me. まずその質問自体がそんな間違った質問だったんですけどもイエス様はそれに答えて持ち物をすべて売って私に従ってきなさいっていうふうに言いました。 Now, I'm fairly confident that Jesus is not going to ask most of us to sell everything we have, so why did he ask this guy?
多分私たちに対してこのイエス様が持ち物をすべて売れということはないと思いますけれども、この人に対してはそういうふうに言いました。それは何でしょうか。 It's because Jesus knew that he trusted in his money. それはこの人がこの自分のお金を信頼してたっていうことをイエス様が知ってたからです。 Money was his God. このお金がその人にとって神だったからです。 Jesus knew the only way that this man would see that God could provide the joy he was looking for was if he let go of his trust in money. イエス様はこの人が神様からの喜びを得るためには自分がこうお金に対して置いていた信仰っていうのを手放さなきゃいけないっていうのを知ってたからです。 There's another time Jesus is talking with a woman, and she was trying to find happiness from relationships. あるところではイエス様はこの男性との関係に喜びを求めていた女の人と話します。 And she's doing that and failing because she'd been married 5 times and then currently is living with a 5th man that she's not even married to. けどもその人はこう5人の別の人と結婚してまた他の人とその時には住んでました。 And because he loved her, Jesus is poking her in this area of her life. けどもイエス様はその女の人を愛してその人のその部分っていうのをこう気づかせようとします。 Because he knew this is what was keeping her from trusting in God. なぜならそれこそが彼女が神様を信頼することを邪魔しているものだったからです。 So for one person, it might actually be easier for them to trust God with their finances, for example. 中にはこうお金で神様を信頼するのは簡単だっていう人もいるかもしれませ But ん。 you might be saying, God, just don't ask me to talk about my faith in you in front of my coworkers and then maybe lose their respect. けれども同僚の前であなたのことを話して尊敬を失うことだけはさせないでくださいとか思ってるかもしれません。 What about you? Is there something that you love more than God? 皆さんには神様以上に愛しているものがあるでしょうか。 Do you ever tell God, hey, God, I'll trust you with everything except for this? 神様に対してあなたのことを信頼しますけどこれだけは持っておかせてくださいって言ってるものがあるでしょうか。 Whatever this is for you, that is the thing that you need to surrender. でもそれが何であってもそのこれだけはと思っているものこそが手放さなくてはいけないものです。 That is the very thing that is keeping you from a full and satisfying life in God. なぜならそれこそが神様にあって本当に満ち足りた満足できる命を生きるためのことを邪魔しているものだからです。 God wants to provide you with what is best for you, 神様は皆さんに一番いいものを与えようとしています。 which is not comfort or security or the approval of others. He wants to give you himself. それは安心感でも居心地の良さでも他の人から認めてもらうことでもなくて神様ご自身です。 Well, I think as we read this, we're confronted with the question, how did Abraham do this? そしてこれを読んでいくとアブラハムはじゃあどういうふうに従うことができたのかっていうふうに考えます。 And how do we do this? で私たちはじゃあどういうふうに従うことができるのか。 What God asks us to do might seem kind of small or mundane compared to this ginormous thing that he asked Abraham. 神様がこのアブラハムに要求したことに比べたらもしかしたら神様が私たちに求めていることは小さく感じるかもしれません。 But it doesn't feel small. It's hard when we're trying to obey. けども実際にこの人生の中で従おうとするときにそれはすごい大きな大変なことに思います。 But the answer of how Abraham obeyed and how we can obey is by faith. けどこのアブラハムがどうやって従ったのか、そして私たちがどうやって従うのかっていうことに対する答えは信仰です。 Though the word faith isn't actually in Genesis 22, anytime when the Bible looks back at this historical record, it always describes Abraham having offered up Isaac by faith. 創世記の22章には信仰っていう言葉は出てきませんけれども、聖書が後でこの出来事について語るときには必ずアブラハムは信仰を持って従ったっていうふうに書いてあります。 Let's take another look at verse 6 through 8. 6節から8節をもう一度見てみます。 It says, Abraham, he takes the wood, the burnt offering, he lays on Isaac his son, then they go up the mountain. And as they're walking along, Isaac looks at Abraham, he says, Father? He says, yeah, I see the fire, I see the wood. Where's the lamb for the burnt offering? And Abraham said, God will provide for himself the lamb for the burnt offering. アブラハムは全焼の捧げ物のための焚き木を取り、それを息子イサクに背負わせ、火と刃物を手に取った。二人は一緒に進んでいった。イサクは父アブラハムに話しかけていった。お父さん、彼は何だ我が子よと答えた。イサクは尋ねた。火と焚き木はありますが、全焼の捧げ物にする羊はどこにいるのですか？アブラハムは答えた。我が子よ、神ご自身が全焼の捧げ物の羊を備えてくださるのだ。So we see here that though Abraham doesn't know exactly how, he has faith that somehow God's going to provide, God's going to work it out. ここでアブラハムはそれがどういうふうに起きるかっていうのは全く知りませんでしたけれども、神様が何とかして必要なものを与えてくれるということを信じてました。And Abraham's faith here is not this blind leap.
そしてこのアブラハムの信仰っていうのは盲目的にただ神様を信じてたわけではありません。 Rather, he knew God's character because he had seen God provide again and again in the past. そうじゃなくて、ここまで自分の人生の中で神様が何度も何度も必要なものを与えてくださるのを通して神様がどういう方だかっていうのを学んでいたからです。This wasn't the first trial in his life. If this had been the first thing, he probably wouldn't have been able to obey. もしこれが人生の中で一番最初の試練だったら従えなかったかもしれません。 Two times before, when his family was in danger, Abraham didn't trust God to provide, made his own way, lied, and just messed it all up. 過去に2回自分の家族が危ない状況にあった時に神様を信頼せずにアブラハムは自分自身の力で何とかしようとしてすごいうまくいかなかったことがあります。 God promised him a son, but when his wife couldn't get pregnant, he decided to take matters in his own hands, ends up sleeping with his wife's maid in order to try to have a son that way. またアブラハムは神様が子供をくれるっていう約束をしてくれたのに自分の奥さんに全然子供ができないので自分で何とかしようと思ってこの奥さんの召使いと寝てしまったこともあります。 But even in the midst of all this, Abraham saw God treat Abraham with graciousness and provide everything he needed. けれどもその自分の失敗の中にあってもアブラハムは神様が常に本当に恵みを与えて必要なものを全て与えてくださるっていうのを見てきました。 Through all of this, God was patiently preparing Abraham for this test. この出来事全てを通して神様が本当に忍耐を持ってアブラハムをこの試練に対して備えてきてくださったのです。 And when a big trial or test or something comes in our life, I think we ask, why, God? How am I supposed to do this? で大きな試練が起きたり大変なことが起きた時に私たちも神様なんでですか、どうやったらこれを乗り越えれるんですかと思います。 I love what this one commentator writes. He says that God sends us no trial, whether great or small, without first preparing us. Trials are God's vote of confidence in us. ある人が神様は準備させることなしではどんな試練にも合わせることはありません。試練があるのは神様が私たちを信用してくださっているということですというふうに言っています。 But practically, how did Abraham's faith work out? で実践的にこのアブラハムはどういうことをやったのでしょうか。 And we see in verse 3 that he's just taking these steps of obedience one step at a time. 3節を見ると本当にアブラハムは神様を信じてこの信仰のステップというのを一歩一歩進んでいったというのが分かります。 There's so many ways he could have tried to rationalize in his brain why it's not a good idea to do what God asked him to do. もちろんアブラハムはイサクを捧げるのが良くないっていうのをいくらでも正当化することはできました。 He could have said, God, you promised me many descendants through Isaac. So obviously I don't have to do this sacrificing thing. 神様はあなたイサクを通してたくさんの子孫を与えてくれるって言ったのに彼を捧げるなんてありえなくないですかとか。 I mean, you can imagine inside of Abraham's brain like a scale to see what weighs more. アブラハムの頭の中にはこの計りみたいなのがあったんじゃないかなと思います。 And on one side, you've got human logic and human affection. 一方にはこの人間的な愛情とかこの合理的な考え方とか、 And on the other side, you've got faith. でもう片方にはこの信仰があります。 And for Abraham, his faith outweighed his ability to understand. そしてこのアブラハムにとっては自分の信仰っていうのが自分の理解力よりもはるかに大切なことでした。 Sometimes we think that we need to have everything sorted out and understand why before we start obeying God. 時々私たちは神様に従う前になんでなのかとか全部自分が理解できないとできないというふうに思います。 But really, we will figure it out as we follow God one step at a time. けども実際には私たちが信仰を持って一歩一歩神様についていく中でそれが何でなのかっていうのが分かってきます。 I mean, you can think about more examples. If work or family or your hobbies start to get in the way of a schedule conflict and you can't attend worship regularly, what are you going to prioritize? 人生の中でも例えば仕事とか家族との時間とか趣味とかそういうのが本当に定期的に教会で神様を礼拝することを止めるときに何を優先しますかとか。 If you can't find a believer to marry and you're struggling with not being married, are you going to trust God, even if that means remaining single? 結婚できるクリスチャンが見つからないで本当にクリスチャン以外の人と結婚しないと全然結婚できないかもっていうような思いに悩ませるときに本当にそれでも神様を信頼しますかとか。 If being deceitful on a report at work or keeping certain details of a product kind of hidden will get you a better business deal, make you more money, will you honor God by speaking the truth? 仕事で嘘をついたりなんかこの商品について隠し事をしたらそれによってもっと利益が得れたり昇進できたりするような時に神様を敬って本当の真実を話しますかとか。 Or if you experience tragedy in your family, your health suddenly fails or your finances fall to ruin, are you going to curse God or will you just try to trust Him? 家族の中で悲しいことが起きたりお金が本当になくなってきたり
この健康が害されたり、そういう時に神様を呪いますか、それともそれでも神様がいい方だと信じて信頼しますか。 Abraham didn't know how, but he just believed somehow God is going to work this out. アブラハムはそれがどのようにしてなされるかっていうのは分かりませんでしたけれども、神様が何とかしてくれるということを信頼してました。 Thought maybe God will provide another animal to sacrifice. もしかしたら神様が他の動物をこう犠牲のために与えてくれるかも。 In the New Testament, which tells us that in Hebrews 11, verse 17, it tells us that in Abraham's mind, he thought, maybe God will even raise Isaac back from the dead. 新約聖書のヘブル書では、アブラハムはこの時にもしかしたら神様はイサクを一回死んでもまた蘇らせてくれるのかもしれないというふうに考えてたって書いてあります。 The point is, he didn't know how God would work it out. He just knew that God's character was such that he could trust him to work it out some way. ここで大切なのは、アブラハムはそれが本当にどういうふうになされるかっていうのは知りませんでしたけれども、神様が本当に信頼できるそういう方だっていうことを知ってました。 And with that in mind, with that faith in mind, he just put one foot in front of the other, one step at a time, following God. でそれを信じて神様に一歩一歩ついていきました。 Because what is faith, anyways? だから信仰っていうのはそもそもどういうものなんでしょうか。 Is it strength? それは強さでしょうか。 Is it unwavering confidence? 本当に拭いされることないようなすごい自信でしょうか。 No, it is our insufficiency. そうじゃなくて、信仰っていうのは私たちの足りなさです。 It is our spiritual bankruptcy. 私たちが霊的にどれだけ本当に足りないものかということです。 Faith is our weakness leaning on God's strength. 信仰っていうのは私たちが弱くて不十分なものだからこそ神様に頼るということです。 Faith is, in other words, I would say it's an insufficient you leaning on a God who provides. で信仰っていうのは不十分な人間が与えてくださる神様にすがることだからです。 It's not the strength of our faith that saves us, it is the object of our faith. 私たちを救ってくれるのは自分の信仰の強さではなくて、私たちが何を信仰しているかです。 You can think back to the illustration of the sky tower with the glass. ではさっきのスカイツリーのガラスのことをもう一回考えてみてください。 Or you can think about, there's another example, one of my favorite author tells about two rock climbers who are climbing and they fall. ある人がこの2人のロッククライマーがこう崖から落ちた時の話をしています。 And they land on a little tiny ledge, and on one side there's a little rock outcropping that might lead them to safety. On the other side, another one that might lead them to safety. でこの2人の人が落ちて小さななんか岩棚みたいなところで止まって、この右と左にどっちもちょっと出てる岩があって、もしかしたらそれを使えばこう安全なところに行けるかもしれない。 And the first rock climber says, I think this way is the right way to go. It looks stable. I am confident. I am sure that this is the right way to go. I'm going this way. で1人目の人がこっちに行ったら絶対安全でもう間違いないから私はこっちに行くって言ってます。 And the other guy says, I have no idea. I'm scared to death. I'm not sure. I think it might be this way, but I don't really know. I might die. Oh my goodness. I'm just going to try. もう一人の人が多分こっちだと思うんだけど全然自信はないし、すごい怖いけど、けどこっちに行ってみようって言ったとします。 So the first one goes, and the rock is unstable, and he falls. で最初の人がこっち側に行ってけど、この岩っていうのがすごいグラグラの岩で彼は落ちてしまいました。 The other one goes this direction. The rock is stable, and he lives. で2人目の人はこっちに行ったらその岩はしっかりしてて彼は助かりました。 Who was saved? どっちの人が助かったでしょ Is it the one who believed with all his heart, with all this confidence? う。むちゃくちゃ自信を持って本気で信じた人でしょうか。 No, it's the one who stepped on the stable rock. そうじゃなくて本当に正しい岩を使った人です。 It's not about the strength of our faith, it's about the strength of our God. 本当に大事なのは私たちの信仰の強さよりも神様がどれだけ強い方かということです。 Here's the last question. How did God provide? 最後の質問は神様はじゃあどのように与えてくださったのかというものです。 As soon as Abraham's muscles tensed, he started to bring the knife down to slaughter his son, and probably not a second sooner, God calls out and says, Abraham, stop. アブラハムがイサクを殺そうとしたまさにその瞬間に神様がやめなさいというふうにアブラハムを止めます。 And he says, Now I know that you fear me above everything else. そして今本当にあなたが何よりも私を恐れていることが分かったというふうにアブラハムに言います。 This is again is not God realizing something about Abraham's faith. He's making a statement of recognition for Abraham's benefit and for ours. でこれは神様がやっとアブラハムの信仰について初めて分かったというわけではなくて、アブラハムに対してそして私たちに対してそれを認めてるっていうことを教えてくれています。 God shows his character by providing a ram, and then that's why Abraham names this mountain the Lord will provide.
して神様は自分が与えてくださる方だっていうことをこのお羊を与えることによって示して、なのでアブラハムはここでこの主の山には備えがある、備えのある山っていうふうにこの山を呼んでます。And that's why for generations, God's people looked back to this mountain and this time with Abraham and said, God will provide. We can trust him. なのでこれからこのイスラエルの人たちは何世代にもわたってこの山を見て神様を与えてくださる方だっていうことをもう一度思い出しています。But God provided in an even bigger way. けども神様はそれ以上のことを私たちにしてくださいました。In God's sovereignty, all of history is according to his plan. 歴史っていうのは神様が本当に力を持って計画を持って書いておられるものです。And this event foreshadows an even greater way that God would provide the cross of Jesus Christ. そしてその計画の中で神様はこのアブラハムの話を使ってその後に起こるもっと大きなイエス様の十字架っていうのを指し示しています。Because God knew that when he asked Abraham to sacrifice his son, God knew that 2,000 years later, God himself would do the very same thing. 神様がアブラハムに自分の息子を捧げるようにと言った時に2000年後に自分が同じことをするっていうことを神様は知っていたからです。Like Isaac was the only son of Abraham, Jesus is the only beloved son of God. イサクが神様の唯一の子供であったように、イサクはアブラハムの唯一の子供であったように、このイエス様も神様の唯一の愛されている子供でした。And like Isaac, Jesus climbed a mountain where he would die. そしてイサクと同じようにイエス様も自分が死ぬことになる山を登っていきました。Like Isaac, Jesus carried the wood, the cross on his own back. そしてイサクと同じようにイエス様も自分が死ぬことになるこの十字架っていうのを自分で担いでいきました。Like Abraham, God offered up his only son. そしてアブラハムと同じように神様は自分の唯一の息子を差し出します。But the difference is, instead of sparing his son, God allowed Jesus to die so that we could live. ここでの違いっていうのは、神様はこのイエス様を差し出すことをやめることなしに、私たちが生きるためにこのイエス様を実際にこの十字架の上で犠牲にします。Jesus is the Lamb of God that God has provided to take away the sins of the world. なぜならこのイエス様こそがこの世の罪を取り除くために神様が与えてくださった子羊だからです。And like that ram that died in place of Isaac as his substitute, Jesus died as our substitute. でこのイサクの代わりに神様が与えてくださった羊のように、イエス様は私たちの代わりとなって死んでくださいました。Our failures to obey and to trust God, it's sin. 私たちが神様に従えなかったり信頼できないときにそれは罪です。Putting our trust in something else, looking to something else for meaning and satisfaction, that also is sin. 神様以外のものを信頼したり、神様以外のものから満足とか意味を見出そうとすることも罪です。And the punishment for sin is death, physical and spiritual death. でこの罪に対する罰っていうのは霊的にも肉体的にも死ぬことです。But instead of leaving us to this consequence which we deserved, God took the punishment upon himself in Jesus Christ. けれども神様は私たちを本来受けるべきその罰を受ける代わりにイエス様にその罪を置いてイエス様に罰を受けさせてくださいました。Jesus died, but he didn't stay dead. でイエス様は死にましたけれどもそのままではおられませんでした。 Because just like Isaac figuratively came back from the brink of death, Jesus literally rose from the dead. イサクがこの死の間際から本当に比喩的に戻ってきたようにイエス様は実際に死から復活されました。 God provided the ultimate thing that we needed, his son Jesus Christ to forgive our sins. 神様が私たちの罪を許すために本当に究極的な犠牲であるイエス様を与えてくださいました。 And so now we can look to God's provision not only at Abraham's mountain, but also to the cross. なので今私たちはアブラハムの山を見るだけではなくてこの十字架を見て本当に神様が備えてくださる方だということができます。 And we can say along using that very wording from Genesis 22, we can say, God, now I know that you love me. God, I know that you love me, seeing that you have not withheld your son, your only son, from me. そして創世記22章の言葉で私たちも神様に私は神様が私を愛していることがよく分かった。神はご自分の子、ご自分の一人子さえ惜しむことがなかったということができます。So we can trust God in whatever he asks us to do because we know he will provide. He's already given his son. もう神様が自分の子供を与えて本当に何でも必要なものを与えてくださるということが分かるので私たちは神様にどんなことであっても信頼して従うことができます。 In the words of the New Testament, in Romans chapter 8, he who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things?
新約聖書のローマ人への手紙は、私たちすべてのためにご自分の御子さえも惜しむことなく死に渡された神が、どうして御子とともにすべてのものを私たちに恵んでくださらないことがあるでしょうかって言ってます。So, what do we learn from this story with Abraham and then looking on to the cross of Jesus Christ? 私たちはこのアブラハムの話を見て、イエス様の十字架を見て何を学ぶでしょうか。We learn again that main point. Because God provided His Son for us, we can trust Him in all things. それは神様が自分の子を与えてくださったから、私たちはすべてにおいて神様を信頼できるということです。Let's pray. お祈りします。God, what can we say but thank you for giving us your Son? 本当に神様、あなたがあなたの御子を与えてくださったことに感謝の言葉しかありません。Lord, help us to look to Him and to see in Jesus your ultimate provision, you taking care of us. 本当に主よ、イエス様を見て、あなたが私たちのことを気にかけて、本当に必要なものを与えてくださるということを確信できるようにしてください。Even still, we're weak and it's hard for us to obey what you ask us to do. 私たちが弱くてあなたに従うことは難しいです。Please help us. 本当に助けてください。Thank you for your patience and your grace. であなたが忍耐を持って常に恵みを与えてくださる方であることを感謝します。Thank you for working in us through your Holy Spirit to help strengthen and perfect our faith. 本当に聖霊を通してあなたが私たちの信仰を強めてくださっていることを感謝します。In Jesus' name I pray. Amen. イエス様によってお祈りします。アーメン。